Giovanni 7. Baroni Kevin sulla bianca, Paolo Noè sulla rossa. Licia Corbino. 85, Paola Matteo, Bruni Martina. Conti Oro Fabio, Bertoni Nicola. 85, Paola Matteo, Bruni Mattia. Bruni Mattia, al servizio, Bruni. 85, Paola Matteo, Bruni Mattia. Sul tatami, Paoli Kevin, Rosella Andrea. Sul tatami, Turchino Simone, Pontirolo Paolo. Sul tatami, Bernetti Alberto, Giorgioni Nicola. Michel Rubin. Sudamericani, Gobbetti Alessandro e Rosario Mattia. Ligia Bedoni. 15 d'oro. Sul tatami, Caelo Giulio, Rosario Mattia. Sul tatami, Gorgenti e Uru. Thank you. E Villa Natalie. Romano Giuseppe, quindi 7, Romano Giuseppe. Romano Giuseppe. Dell'aiutante Zanardo Matteo, Judo di Torrevento. Zanardo Matteo, Judo di Torrevento. Vince Paoloni. Passiamo alla premiazione della fascia ragazzi, a partire da Camilla Giuseppe, Maria Mario e Neto Iago. Conte Silvio, Conte Silvio, di Paolo Matteo. Grazie. Vince Cazzola. Luigi Benedetti. Tatami, Pinna Raffaele, Maffia Laia. Vince Piccoletto. Cusinato Dalmasso. Sul tatami in campo Luigi. Thank you. Poi,